Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnokchari ngasi amuk laubirasi Tingkhanggi Leirang marfu subatangka Sakhi su laiza ubada khangprek khangi famlambadu fuk hogalaga laiza da ngakna yenglaga machindu tablapna kaurai Laiza Mamang da Sakhina laizabu khongyagi ifulgumna khankiba kaisu laitana tathi ngangkiba mayamdu punsibasu loina khangbani Tanja charingai tauge yauna tauribani laiza changlakpa ubaduda punsibasu mana laizabu kayam nungshina luna thambage haibadu Sakhigi mamangda utlage matagumna fuk hogalaga laizagi manakta praprap changsilaktuna masadu tarang chatna lepliba laizagi makhuto pairaga Kaidorage chapde pagalerde nei khungangdagini haibduda nang korokpani lao ainadi nang khanglamgani khalurisiga nang namu khangdrabo Laizadu gyan khangta tai punsibada tingak yenglaga khangida Sakhi so ngasai gai punsibasi laizagi nupani khangdabani adubu laiza thorakpaduda punsiba kanano karino haujikta da gyan khangta tai Mamang da laizada mana haikriba wahai singduga ngasina chaknibi amagum laizagi makhongda turabasida ikaibana mamaidu ngangshile thangjiluriba khongthangni thangdokpa sungamda tawfam khangda leptuna lei punsibasu laizagi makhuttu samlaga pushilaktuna sakhigi manakta famhalli Laizadi Sakhibu haujik phawba akiba poi Sakhibu ini haina kaubadagi hendoktana wahai oina hairaga kari maramgi lakpano haiba phawba ngamde tuminna fami punsibadu Sakhida yenglaga ikoidana ine laizaga waisanaramo kaisum khanbirunda thabaktu oire haina khanbiro ainene da chamta hairukigi Sakhidu mamaidu nontharaga tablapna khomlai chagidi yarni bungo Asom da thaglak pada ngairi Yadi ada thaglak ekoi sida sum thakdini Sakhi dui kai boy kari oi makhata na khumla kidre punsi basu fuk hogalaga Laiza kaino nang tumina lai dubo ine gang hak wari sanaram ko Laiza su punsi bada yenglaga hoi haibagumna makok tu nom lai Punsi basu Sakhi da haifet yenglam laga thokre Laizaga Sakhiga du tumin lainai wari hogdoknaba ngamde Sakhidi laizada kauba phaw ngamdre laizasu ngahak tumin lairaba matung magi yumda lakliba mini mana kokfam thoi khalaga sora sangba mahondoklaga tablapna hairei Ine kari thabaki lengbirakpano Sakhidu ikai na tablapna khomlai Nang talamjingbagi thabaki hainaba lakpani Aidi nuigi yumni haibasu khangde Aikoigi MLA na nuida chatlu hairakpaduda lakpani Adubu laibok phabi imaugi yum oirami Matam kuina ningsingludraba waridu amuk na haunabagum tawi laizadu thokiba thodok kayasu mikuptuda ningsinglaga mapidu tap tarai phiduna mapidu fatfat taithoklaga tablapna hairei Oh talamjingbagi thabaki dadanabu kari hairamge Ibungwanadi yanaba tawni hairami Laiza ine yamna lankre nangna landabana ngasidi nangi nakhongda ine na turare Laiza de Sakhida yenglaga wahai dumadi haihorage matagumna hairei ine landeda matamda lalise aini e fawba khangdabi aina lairik laisu haiba talamjingwaga nushinaruba aina lanbani adugidamak ine nasu aibu ngakpiyu Laizagi wadu tabada thongjin marumda lumlaga tariba punsibadu taskamdawi haibagumna nokfet tawi Sakhi so muka hena ikaiba khangbagi makhuttu suru noiraduna tablapna hairei Laiza ini bu ikaiba mu piranu kaidoge matamduda ine na apangbi oirubana imaubu kaisu leitana khalaga miyoibana taba ngamloidaba wa yamna ngangkre ine yamna lankre ine yam lankre Nang hek chenkibaga ibungosu angawbagumna punsi lenki Ekoina senaman begini sirage haina foktoramlabani Matam khara leiraga Imphalda chatkibadagi ngasi phawba yumda halaktri Yaragadi bema nang ine bu nungsidrabasu nangi wakhalda
ngokchatnaduna leiriba nang talamjingbagi thabaksidati yanaba sinbiyu ine nangi nakhung konduna haijari asi hairaga sakhidu laizagi makhong sokna khurumlai sakhina tawrakliba mawongdada laijasu khangprek khangi phamlambadu fuk hawgalaga makhongdo haifet chathoklaga sakhigi lengjumda pairaga ine adumain tawbigano ai adu khakna pukchel pikpinati aduga aikhogi kendra natabanina aina so haiba ngamde dada hoiga tanagadaba mangairi sakhidu sofa dada mukfam tharaga tablapna hairai aikhoi khungi wakar kunjoga tawraga aikhoigi MLA duda hainaba kuirabani paisa pidaba yaroi haibeduda aikhoigi lawdo yonthoklaga lupa lakh 9 su pisinkrabani adubu hojiktada paisa do moidi yorakte moigidi mi sukre upai leite mathangi kaurakpada laibak yengbiru hairi paisa dusu mathong manam khangdri nang mamasu aduna wakhal oiraga masasu ngamdana leibeduda ai ithanta aroi boina kaplaga haijabani adubu MLA gi nupiduna nakhoigi sta amukta chalaga hayu haibeduda asida lapani law yoli haibeduda laijas nungai taba fawi wafamse talamjimbadi khangbra khangdi paisa pirisisu khangdi manadi am yajadabani karigumba law yoli kholi taradi imungse lan thokadoribani yaragadi bema nangna somukta hairaga nang talamjimbagi thabakse amte yanaba haibiyu ine chathakse ani duwa makha taba ngamdringai punsibaga ritagadu changlakpana hali sakhi sumapi du fatfat taithoi rita sangshilakduna sakhi gi mamangda chadu thamna thamna laija hoigi ine ne haiba khangaudri khanglamnadi ngasai ni mungda gyan tana phaminaba yabani imung duda leiramliba mipum khudingi phajaba wahi wata duda sakhi du masa mathante kaiba fauzai Rita gi pakum pide no fit tawrai Rita su nokmi cha thakse che sakhi su handakti tablapna khumlai hoi aina di yare haibani ibungona hek yamandana pangwa hek wabire punsibasu single sofa duda phammi Rita su cha du piram laga thokre punsibasu laijaga sakhiga gi sakfam singdu haifit yenglaga kaisum khangdaba saraduna ine cha paibiyo sakhi su masadu tarang ichat chatli punsibana hairakpaduda gyan khangta tai masadu ipa pakhatna chadu paikhallaga thai ine hayengse lamjingbagi certificate singdo puraga lakpiro hoi ibungona amuktadi nuksibiyu lawdu satkre leiriba hingol machetu yonthoklaga yamasu yamdrasu mayamna pinaba changdu yaudrabasu angamba khra thinjarake sakhi gi wadu tabada punsiba nofet tawraduna ine paisa pubirakano moigi wa khangde paisa piraga lairabe ina khunba yenglaga thabak hapa ipanate lairarasu masagi qualification imung manung kari karamba misak numunne yenglaga khara du khanmani lamjingbado kari kamaina tawbano ekhoida thigatlurasu ekhoigi laijadagi adum hangjarage punsibagi wada tabada laijadu punsibada mamitto faini yenglai punsibasu thaushadana magi pishum nama thekalai laijasu saurapna mamaido fatlai thoki punsibasu makha tarai gemta wabiru nei ne aina su haige laija hoigi laikai gi mabungni hairagadi babana soidana yarakanida sakhi du tapna hogalaga makhut ani du lonaraga yam nungai jari bungu adudi ai amuk chatlage hoine sakhi du laija da muk onsilaga Laija ine chatlage laija du khangpre khangi mangda lepliba sakhi dadi yengde punsibada yenglaga hoine sakhi du wakhal nungaina chatkre sakhi ek thokibaga punsibadu laija gi manakta changsilaklaga ngek famlaga laija gi lengjumduda lengon biraduna nokmi laija su isau sauna khumlai kaino punsibadu laijabu khangkon konshunbiraga amukasi yam oinana kaurai laijau laijadu handakti saubangam de mamaido fatlai thoklaga punsibada yenglaga se thado se sauriro aina mabungni haidudi saudi
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯔꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯈꯪꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯑꯈꯪ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯣ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯕ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯀꯨꯗꯥꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯁꯤ ꯆꯠꯂꯣꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯏꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯌꯦꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯗꯗꯥꯅ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯐꯣꯟꯗ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯧꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯧꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯨ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯔꯤꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯊꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯪꯗꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒꯦꯅ ꯆꯪꯂꯩꯅꯤ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯅꯦ ꯇꯥꯅꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯔꯤꯇꯨꯗꯨ ꯅꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯦꯟꯁꯤꯁꯨ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯉꯦꯛꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯕꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣꯔꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣꯔꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯅꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯏꯃꯧꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯕꯤꯃꯥ ꯁꯥꯎꯔꯨꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯨ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯨ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯇꯨꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯪꯕꯗ ꯏꯁꯩ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯣ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯔꯤꯇꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯦꯟꯁꯤꯅ ꯃꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯔꯤꯇꯨꯗꯤ ꯉꯛꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯔꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤꯗ ꯅꯦꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯨꯗ ꯃꯧꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯅꯔꯗꯤ ꯅꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦꯅꯦꯍꯦ
Ritu, iralna ipot pharaba aibu apokpa mamagumna seba tawi. Khangdi, Ritu yam nungsire. Aigi imogumba nupi malemsida tangbani. Matamduda aina haidokhiba wafamdo ngasidi soikre haiduna isa Nancy mafamda haizagena laklibani. Nancy, ima yamna landkre. Nakhoi wakal langfang khallanu. Ainasu nangbu icha ningolgumna khallage. Aduga nangnasu sanabu nabungmakni khanbiyu. Icha imogi tungi punsida ayetpa pidanaba langjakhiba iraldo ngakpiyu haijarisini. Nancy do rastigi makuttuda pairaga, Mama, ai kaisu lana laudi. Aisu wakal thenbi urure. Aisu kemta khandre. Mama, laizabuluna tawbiyu ko. Asigi wari se aidi hana sungkhang khangde. Ichana khong thangjingi khalabasu mama aini yaroida. Pumnamak aina lanbane Ritu. Aise yamna phattabini. Aina imaubu yamna wahankrabani. Haujiktada ai yamna ningamlaktre Ritu. Rasi ka hena su khanjilunuda. Haujikti nasusu phangdore wakal nungaina leitho. Aikhoigisu mapana nupa ama hainari. Asida pithokradabani. Yam pharine dude luhongba lakpada isudo pamlaga laagi. Asi hairiga humdu jano I rasi sunghak wari watai sanaraga gyantana mayumda hankre. Ashumna thakra hojinkre studio da record tokhibe seidusu album namlaga fongkre. Album dusu mayamna yamna pamnaba oiki. Mayamgi uhul yenglaga loyagi matengna isai ahum maridi fongba hore. Maraksida punsibana haiba isai dusu iba loiduna surpanba kanna honaribani. Isai ahum maridu fongba hokibadagi laijasu mayamna sak khara khara khangnarakduna isai mafam kharada isai sakpa chatpa horaki. Laijasu thamari manga sujinkre punsibasu laijabu mathanta thadokte maga loinaraga dum chatli. Asomdasu ahenbadu nonganbaga thabak chatpa numit taramdaida yumda halaklagana ansuba fagi zugai tawraga leirakpana Angelgi wakal khajik kauthokpagum tawi. Nungthel ahenbasu ngasidi yumda ngantana halai roomda changlaga mafi marul hongdoklamlaga makhada kumlai. Makhada lansindu hoi ansu hoi leiba udabaduda mathakta muka khalai ikoi koidana ansubu kauduna kada changlai. Saktibi Ashomda ansudi bathroom da monda nungaina isai saklaga luzari ahenbana mapanda kauribadu tadi. Ahenbasu ansuna manungda isai sakpadu haifet tabaduda machinda tablapna soli. Luzari mali aina kaurise tabibu nate monda khunungaidi nupaga korazarane sibo. Wahai asi haina ahenbadu kadudagi thoke tawi. Thongjin mayado hek yaubaga phamung mathakta leiriba photo kharadu michiduna haifet ubaduda thanglamba khongthangdu chaplepi. Wakallana khalude mamitu faira bathroom da yenglaga prap changsilaga diary amaga photo kharaga leiribadu yam thuna paikhalaga khuning kangladuna magi room tamna lai. Magi room manungduda changlaga thongdu haifet ngashilamlaga hatu changlaktuna phamung machiduda famlaga wakhalda sukhali. Angang oina nupa koiba mi khangning asidi. Asi khalladuna henbadu diary hana tapai khali. Diary sidi pabirare photo singse oina yenglage. Diary makhada muk thamlaga upsinduna leiriba photo tapai khalaga yengi. Photo ubada ahenbadi khangpre khangi mamitu khanglaulauk thoklaga famlambadu fukhaugatli. Masada thajadaba amaga loinana munne yenglaga photo dugi nakanda tharibadu amak pai. Dada, ai nangbu yam nungsiye. Henbadu iramliba wahaisingdo paraga amukasu hena ngakpa fawi. Makuta pariba photo du makhada takhibasu khangaude. Machindasu tablapna soli. Ansu